Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Талун миян гӧсть Василий Габов, и ми сёрнитам том йӧз парламентлӧн удж йылысь. Чолӧм, Василий. Видза оланныд. А ме нӧшта кӧсъя казьтыштны телевизор видзӧдысьяслы: миян уджтас мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр. А нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы. А позьӧ и телефоннад индыны QR-код вылӧ телеэкран вылад да петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Юалӧмъяс позьӧ нӧшта сетны WhatsApp пыр, номерыс тшӧтш телеэкран вылын. И сідз, сёрнитам, Василий, да? Висьтыштӧй, пожалуйста, вообще, мый тайӧ татшӧмыс том йӧзлӧн парламент да коді вермӧ вообще веськавны тайӧ парламентас? Гашкӧ, тасянь заводитам. Ну, давайте. Молодёжный парламент — сійӧ места, кытчӧ пырӧдчӧны том войтыр, 18 арӧссянь 35-ӧдз. Да, кыдз ми тӧдам, 20-ӧд восянь мыйкӧ миян лоис поправка, мый том йӧзӧн лыддьысьӧны до 35. Да, да, 35 арӧсӧдз тайӧ том йӧз. Да. И найӧ пырӧдчӧны, и сияслы позьӧ пырӧдчыны молодёжный парламентӧ Госсовет дырйи. Тайӧ том йӧзлӧн парламент уджалӧ Госсовет бердын. Да. Ага. Сійӧ вӧлі вӧчӧма уже кыдзкӧ 2000 гӧгӧр, сійӧ матӧ гӧгӧр сійӧ каднас. И 2000-ӧд воясӧ, да? Да. И сійӧ вӧлі вӧчӧма, медым отсасьны гырысь парламентарийяскӧд уджавны том йӧзыслы. Медым том йӧзыс вермисны петкӧдлыны кутшӧмкӧ ассьыс инициатива, кутшӧмкӧ ассьыс проектъяс, кодъяс бы отсасисны, отсалісны том йӧз олӧмсӧ бурмӧдны, бурлань бергӧдлыны. И мед верстьӧ йӧз кылісны, мый жӧ кӧсйӧны талунъя том войтыр, да, мый, кутшӧм налӧн мӧвпъяс, мый найӧ кӧсйӧны вӧчны, мый найӧ вермӧны вӧчны, гашкӧ, да. Да, сідз. Да. А висьтал, пожалуйста, кыдзи ті асьныд вообще локтінныд тайӧ парламентас, и вообще кыдзи быд морт, вот, том морт, да, вот миян телевизор видзӧдысьяс вот видзӧдӧны, и вот кыдзи том мортлы веськалны тайӧ парламентас? Парламентыс, том парламентыс, сійӧ бӧрйысьӧ на срок действия Государственного совета. То есть, если 4 во кежлӧ. Да. Но если Госсоветыс, шуам, водзджык эштӧдӧ ассьыс полномочия, то молодёжный парламент тоже сыкӧд мунӧ. Ага. Вот. Сы вӧсна, то есть, да, 4 во в основном. И сэтчӧ бӧрйысьӧны процедураыс пыр неуна вежсьӧ. Например, миян вӧлі сэтшӧм определённое условие, медым быд морт вӧлі вермӧ пырӧдчыны ӧтик НКО-сянь, то есть некоммерческая организациясянь, да? И быд морт корсис, кыдз шуны, корсис. Быд мортлӧн вӧлі сійӧ организация, кодсянь сійӧ петкӧдчис. Но сэні вӧлі зэв уна сэтшӧм момент, мый колӧ сійӧ вӧлі заверитны юрист дорын. И эз ставныслӧн сьӧмыс вӧлі, кодкӧ эз жӧ кӧсйы сы вылӧ сьӧмсӧ видзны, да, мыйла юристыд абу донтӧм, шуам сідзи, и куш дзоляник кабала вӧсна сы ыжда сьӧм. А кымын видзинныд, абу кӧ гусят тортӧ? Меным, шуам сідзи, везитіс. Мыйла менам Одыб сиктын, кытысь ме родом, сэні администрацияыслӧн выйым полномочия заверять такие документы. Татшӧм кабаласӧ позьӧ. А, тайӧ сиктса администрация тіянлы вӧчис татшӧм. Сы вӧсна сійӧ сэні донтӧм, мыйла сійӧ мыйкӧлӧн, канму. А абу быд районын сэтшӧмыс эм, да, абу быд карын. Сы вӧсна кочыръяслы ковмис мунны уже определённый специалистъяслы, кодъяслы мынтісны кӧнкӧ, кодкӧ сюрс, кодкӧ кык шайт. Ага. И, то есть, шуам сідзи, вит морт, сійӧс веськыда шуисны, мый сійӧс просто эз вермыны. Вот куш сы вӧсна. А, эз вермыны прӧйдитны, да, мыйла бӧрйысьӧм вылас. Да, мыйла сійӧс эз заверитны сійӧ кабаласӧ, мый вӧлі колӧ. Сійӧ миян парламент сійӧ ӧні вежис. То есть миян ӧні сэтшӧм процедураыс оз на ков, ми сійӧ веськыда принимайтам. То есть тэнӧ кӧ ыстӧ организация, всё, то есть сэтшӧм нинӧм оз ков. А кыдзи тайӧ организацияыс ыстӧ том мортсӧ? Мыйкӧ том мортыс должен вӧчны, или кыдзи тайӧ вот? Кыдз шуны-сӧ. Кытчӧкӧ, кутшӧмкӧ уджӧ пырӧдчис. Миян, да. То есть, например, миян выйым ӧти депутат, сійӧ пырӧдчис от ОНФ, сійӧ ачыс является куратор молодёжки ОНФ, да, и сійӧ, то есть молодёжка ОНФ сійӧ абу юридическое лицо, а ОНФ-ыс да. Сы вӧсна сійӧ пырӧдчис от организации, мыйла сійӧ кӧд уджалӧ, напрямую контактируйтӧ. Кодкӧ пырӧдчис мӧд том организациясянь, кодсянь ме ог нин висьтав, мыйла кыдзкӧ. Уна татшӧмыс. Уна, да, зэв уна. Уна том йӧзлӧн организация, кодъяс мыйкӧ вӧчӧны или мый тайӧ? Абу обязательно, кстати, мед вӧлі том организация, абу том йӧзкӧд организация, раз вӧлі кутшӧм эм. Верстьӧ йӧз вермас. Да. Просто вот, например, кыдз ме пырӧдчи, да, менам Кӧрткерӧс районын куш ӧтик организация, коді юридически сідзи гижӧма, да, кабалас сылӧн эм. Сійӧ организация ветеранов. Дерт, том дырйи ми сійӧяскӧд сідзи, кор вӧлі на школаын, кор вӧлі РДШ-ын, ми сійӧяскӧд вӧлі контактируйтам, кутшӧмкӧ определённый мероприятие ӧтлаын нуӧдам, и как бы ме сійӧяс дорӧ шыӧдчи, медым сійӧяс менӧ от своего лица ыстісны менӧ молодёжный парламент. И сійӧяс менӧ шуисны, да, добро. Вот. То есть, а мый тійӧ тайӧ, то есть, артмӧ, школаын велӧдчигӧн на пырӧдчинныд кутшӧмкӧ волонтёрскӧй уджъясӧ. Да. А мый тайӧ татшӧмыс вӧлі? Вот мый колӧ вӧчны том мортыслы, да, мед лоны, кутшӧм активность, шуам, вӧчны, да, медым сылы пырӧдчыны тайӧ уджас? Отсасьны кодлыкӧ, да? Не, ну, то есть, сэні быдӧнлӧн аслас туй. Вот. Менам туйыс именно сійӧн, мый ме пыр сэтшӧм кутшӧмкӧ том йӧз дорын, организация дорын гӧгӧрала, то есть сійӧ вӧлі первой РДШ, сэсся ме пырӧдчи молодёжка ОНФ-ӧ, сэсся вот ӧні уже пырӧдчи молодёжный парламент, то есть сійӧ сэтшӧм постепенно пыр быдмӧны, да. И кодлӧнкӧ мӧдпӧлӧсджык туй вӧлі, то есть кодкӧ резкӧ сэтчӧ пырӧдчис, сійӧ вӧлі наукаӧн занимайтчӧ, но сы вӧсна, мыйла сійӧ понимайтӧ определённӧй кутшӧмкӧ коланторъяс наукалы, сійӧ пырӧдчис том парламентӧ, медым сійӧ петкӧдлыны уже ыджыд йӧзлы, кодъяс сійӧ вермасны вежны. То есть наука боксянь мыйӧнкӧ отсавны наукалы и, да, кутшӧмкӧ вӧчны законопроектъяс, да, кодъяс отсаласны наука сӧвмӧмлы. Да. Буретш тадзи и наукасянь найӧс вӧзйӧны тайӧ молодёжный, тайӧ том йӧзлӧн парламентас. Да. Выйым сэтшӧм йӧз, выйым. Туйыс вермас зэв уна, да, кыдзи ме гӧгӧрвои, да? А вот висьталӧй, пожалуйста, а вообще тэ вот висьталін нин, кымын арлыда йӧз, а вообще кодъяс тіян тані, уна морт тані молодёжный парламентас? И кытысь тайӧ йӧзыс? Тайӧ студентъяс сӧмын или уджалысь йӧз нин? Миян йӧзыс эм став муниципалитетсянь, да. А, быд муниципалитетсянь бӧрйӧны, быд районсянь, да? Не обязательно. То есть кытысянь локтіс, но миян вот сідзи инмис, мый быдсянь эм. Да, кутшӧмкӧ моментъясӧ, кутшӧмкӧ кадӧ эз вӧв, то есть ог кӧ пӧръя, что колян созывас эз вӧв Воркутаысь вроде, таво уже эм. Вот. А кымын ставыс морт тіян? Ставыс миян 27 морт. Но миян выйым максимум сійӧ 30 морт. То есть миян куим морт, куим места сэтшӧм вакантнӧй, да? Вот, но медым сійӧ, но выйым йӧз, кодъяс сійӧ кӧсйӧны пырӧдчыны сійӧ куим мортсӧ, но сійӧ колӧ определённӧй бара вӧчны мыйкӧ удж, и ми пока что сэтчӧ огӧ на кутчысьӧй. Ми пока что уджалам 27-нас. Вот. Сійӧ 27 мортас пырӧны студентъяс, стӧча тӧда, мый витыс стӧчасӧ студент, сійӧ велӧдчӧны мекӧд менам университетын. Вот. Тайӧ гуманитарийяс либӧ технарияс? Ёнджыкас. Куимыс гуманитарий. Ӧтикыс международнӧй политика вроде велӧдчӧ, ме историк, и ещӧ зонка, сійӧ тоже историк вылӧ вроде как велӧдчӧ. Вот. Остальнӧйыс уже сэтшӧм, сійӧ кадсьыс уже. Верстьӧджык йӧз? Да, верстьӧджык йӧз. Сійӧяс уже уджалӧны, выйым бизнесменъяс, выйым уже сэтшӧм политикъяс, но унджыкыс уже имейтӧ сэтшӧм статус как помощник депутата. То есть сійӧяслӧн сэтшӧм выйым определённӧй корочка, помощник депутата, то есть, ну, Государственного совета. И тійӧ ставӧн ӧтвылысь уджаланныд? Да. Ӧтвылысь уджаланныд. Сёрнитыштам, гашкӧ, кутшӧм проектъяс вот бӧръя кадӧ вӧлі вӧчӧма, гашкӧ, вот сійӧ кытчӧ, быдӧнлы, тайӧ быдӧнлы вичмӧ став проектыс, или кыдзкӧ тіянӧс торйӧдӧны тайӧ проектъяс сертиыс, или тійӧ ставныд уджаланныд, тійӧ ставныд тайӧс кыдзкӧ, сідз шуам, сёрнитанныд, видзӧданныд, мый позьӧ вӧчны, кыдзи позьӧ вӧчны, кыдзи тайӧ вот уджыс мунӧ. Тшӧкыда вообще тійӧ чукӧртчыланныд, гашкӧ, тасянь заводитам. Ог ёна тшӧкыда, то есть, шуам сідзи, честно, да, ог ёна тшӧкыда, но ми кор чукӧртчам, ми сэні зэв уна, сідзи шуам, сёрнитам сы кузя, мый ми кутам вӧчны. А сэсся вӧчанныд? Да, то есть ми, ну, ми, кор ми собирайтчам, кор ми медводдзаысь, в принципе, собирайтчам, ми джынъясим комитетъяс вылӧ. Вот. Но сійӧ, мый воис, колис, сэтшӧм системаыс петкӧдліс, мый сійӧ абу ёна эффективнӧй. Сы вӧсна ми ӧні неуна кутам вежны, вӧчам, кутам вӧчны рабочӧй группаяс. То есть выйым кутшӧмкӧ идея, проект, сэні ме ог тӧд, вӧр-ва кузя. Всё, ми вӧчам сійӧ рабочӧй группасӧ, кытчӧ пырӧдчасны сійӧ йӧз, кодлы сійӧ интереснӧ. Да? И буретш найӧ кутасны уджавны тайӧ проект вылас, и найӧ кутасны сэсся вочавидзны мукӧд йӧз водзас, мый найӧ вӧчисны. Да. Вот, ми сы вылӧ заводитам сідзи вуджны. А сэсся колян во артмӧ, ну, в принципе, ми уже пӧшти во лоам, кыдз миянӧс бӧрйисны. И сійӧ вонас ми уджалім Министерство образованиякӧд, то есть ми сійӧслы отсасим нуӧдны пара-мӧд мероприятие. Мероприятие, да, квиз и диктант по истории. А мыйӧн ті отсасинныд? Ми, то есть, миян йӧзыс выйым быд районысь. Сы вӧсна кодкӧ площадкасӧ организуйтіс на уровне района, да, на уровне села. А кодкӧ карын отсасис нуӧдны, ме ог тӧд, сэні вӧчис текстсӧ, лыддис сійӧ, да, отсасис. Вот. Например, финансовый квиз, да, сійӧ дзоньнас ми уже нуӧдім, а Министерство образования отсаліс миянлы, медым площадкасӧ аддзыны сы вылӧ. Вот, то есть ми сійӧслы отсасям, сійӧс миянлы отсасьӧны. А сэсся... Вот ті шуанныд, вӧр-ваын, то миян татӧн юалӧмъяс локтӧны. Вӧр-ваын кӧ отсасянныд, то кыдзи ыджыд компанияяс тшыкӧдӧны вӧр-ва сиктъяс дорын, кӧні вотчӧны, кыйсьӧны, решайтанныд татшӧм проблема или тӧдмалінныд, мый сэні вӧчсьӧ? Вот татшӧм кутшӧмкӧ юалӧмъяс локтӧны тіян дорӧ? Миянлы татшӧм ыджыд юалӧмъяс ӧжык лок. И ми ёнджыка, шуам сідзи, направленность сы вылӧ, медым мортсӧ ёнджыка вежны. То есть, если кӧ мортыс вежсьӧ, то и обществоыс тоже аддзӧ сійӧ примерсӧ, тоже ас вылас босьтӧ. То есть ми ӧні уджалам над проектом, медым развить систему РСО. Раздельный сбор мусора, да? Ага. Медым вот сійӧ... А, отсаланныд йӧзлы, мед найӧ кужӧмӧн чукӧртасны тайӧ ёгсӧ, юкласны колана ногӧн, да? И мед тайӧ мунас водзӧ, ставсӧ тайӧс нуасны и переработайтасны. Да. То есть ми уджалам сы вылӧ, медым сійӧ лоӧны площадкаясыс по республике, медым сэтшӧм площадкаяс вӧліс, кытчӧ позяс мунны и сдать, ну, по раздельности сійӧ пуктӧны став отходъяссӧ. Ті кодъяскӧд уджаланныд, кутшӧмкӧ структураяскӧд уджаланныд, кодъяс эськӧ тайӧ площадкаяссӧ вӧчисны, кодкӧд уджаланныд? Кодкӧд ог тӧд, мыйла сійӧ абу менам проектыс, да, то есть, А, сэтӧн мӧд йӧз? Мӧд йӧз, да. Ме просто тӧда, мый сійӧ эм, мый сійӧс уджалӧ, мый сійӧслӧн уже на завершающей стадии, ӧні сійӧс уджалӧ над логистикой, то есть, медым корсӧ тырас бакъясыс, медым сійӧ бакъяс соберитны аслас кадӧ, медым сійӧ оз кут тырны, мед кушнас кыдзкӧ джынвыйӧ тырсӧ не нуны жӧ. Вот, ми сійӧ ӧні ставсӧ прорабатывайтам. И сэсся сійӧ кутасны защищайтны перед Госсоветом. А, сэсся кор Госсовет водзас сійӧс нин проектсӧ найӧ доръясны? Да, доръясны. Сэсся мый? Сэсся уже Госсоветыс миян дорӧ матыстчӧ, и ми уже сійӧскӧд уджалам. То есть ми корсям сьӧмсӧ сійӧ, медым вӧчнысӧ, ми корсям уже партнёръяссӧ, медым сійӧ ставсӧ вывозитнысӧ, да? То есть ми уже сразу уджам на, медым сійӧ реализуйтны. Вот. То есть пӧртны олӧмӧ тайӧ проектсӧ, код вылын ті уджалінныд, сійӧ мед збыльмӧдны. Да. И мед сійӧ збыль уджалас. Да. Ага, миян... А насчёт компаний, да, то есть миян абу сійӧс полномочияясыс. Миян выйым перечень, то есть ми вермам куш предлагайтны мыйкӧ, да, мыйкӧ шыӧдчыны и в этом... И отсалны, да? Да. Но медым кыдзкӧ веськыда шуны, мый сэтшӧмыс оз позь, сідзи неправильно, ми абу сійӧс, мыйкӧ сэтшӧм, абу сэтшӧм чина йӧз. Да, ми вермам шыӧдчыны, шуны, мый том йӧз чайтӧны тадзи, мый сійӧ неправильно, и мый тадзи колӧ кутшӧмкӧ вӧчны, ме ог тӧд, сійӧслы удж? Да, удж, медым сійӧс кыдзкӧ мӧд ногӧн кутасны вӧчны компанияясыс. Вот. То есть, в принципе, ме верма сійӧс шыӧдчыны, выйым депутатъяс, кодъяс сыын заинтересованы. И накӧд нин сэсся уджавны уже мӧд тшупӧд вылын, да? А вот татӧн миян юалӧмъяс локтӧны. Ӧдыбын йӧзыс юклӧны шыбласъяссӧ, вот ті как раз уджаланныд Одыбын, да? Да, Одыб. Кыдзи татӧн мунӧ уджыс? Кыдз ме тӧда, миян сэні сэтшӧм разделениеыс абу. Но миян выйым отдельнӧй мусоркаяс, кытчӧ сюйӧны крупногабаритный мусор, то есть керъяс и стекло, ӧшинь, мыйкӧ сэтшӧмтор, да, то есть. Торйӧн чукӧртӧны. Да, то есть сы вылӧ выйым отдельнӧй контейнеръяс. Сійӧ этша, но сійӧ эм. То есть миян сійӧ проектыс таво вроде должен ещӧ вит сэтшӧм места воссьыны, воссяс оз, ме ог на тӧд, да, но планыс эм сэтшӧм, да. То есть культураыс йӧзыслӧн эм нин, найӧ нин дасьӧсь Одыбын юклыны? Да, сэні мыйкӧ зэв вӧсньыд визьыс, мыйла корсюрӧ сійӧ воӧ сэтшӧм маразмӧдз, мыйла выйым Чипанколь кыш, и миян быдӧнлӧн выйым аслас град. И сійӧ позьӧ сэтчӧ шыбитны, мыйла сійӧ природнӧй, в принципе. Но йӧзыслӧн овлӧ сэтшӧм маразм, и сійӧ, а тайӧ кытчӧ шыбитны, миян абу сэтшӧм продуктъясыслы контейнерыс. Так тіян выйым тонысь град, мун сэтчӧ шыбит, выйым лӧкань, да, сэтчӧ, мед сійӧ сэні сісьмас, мед Сійӧс позьӧ, да. Сійӧ муас ачыс эндас, да? Да. Сідз шуам. Ага. Вот. Василий, миян шуӧны, мый миян ӧні реклама, костасьлам неуна реклама вылӧ, сэсся водзӧ сёрнитам. Студияын «Ми тані олам» уджтас. Ме казьтышта, ті верманныд сетны ассьыныд юалӧмъяс ВКонтакте «Юрган» лист бокын, телеэкран вылын эм QR-код. Ті верманныд индыны сы вылӧ телепоннад, петны ВКонтакте лист бок вылӧ да гижны. А нӧшта экран вылын эм телепон, юалӧмъяс позьӧ гижны WhatsApp пыр. Так, а миян студияын Василий Гапов, и ми сёрнитам том йӧзлӧн парламент йылысь. Вот миян локтӧны юалӧмъяс, а том йӧз парламент бӧрын быть лоан депутатӧн Госсоветын? Быть мортыс вермас лоны? Лонысӧ вермас. То есть ме тӧда стӧча куим мортӧс, коді ӧні Госсоветын. Мен висьталісны, мый выйым даже ӧтик морт, коді муніс на федеральный уровень, и выйым на уровне министерства. То есть, в принципе, сійӧс водзӧ развивайтчыны в плане политики. Но сідзжӧ ме тӧда, мый выйым йӧз, кодъяс мунісны в бизнес. Да, кодкӧ сы вылын эштӧдіс аслас карьерасӧ и просто кутіс водзӧ мунны ас туйӧн, да, кодъяс йылысь, ну, огӧ нин тӧдӧ мыйкӧ. А вот выйым йӧз, кодъяс вот бӧрйисны туй политики, водзӧ кайисны вылӧджык, а выйым йӧз, кодъяс кежисны бизнес. Ну, тайӧ абу артмӧ уна йӧз, сы мысти мый артмӧ 30 морт кӧ бӧрйӧны быд нёль во, да, тайӧ зэв уна йӧз. 30 мортыс сійӧ мыйкӧ, то есть сійӧ числоыс тоже пыр вежсьӧ. А, пыр вежласьӧ, коркӧ этшаджык, да, век жӧ олӧ, да? Водзӧ, гашкӧ, сёрнитам, ті нӧшта на шуинныд, тіян эмӧсь проектъяс, код вылын ті уджалінныд матысса кадӧ, да? Гашкӧ, вот шуинныд парламентскӧй урокъяс, вот тайӧ выль проект, да? Ті шуинныд? Да, тайӧ выль проект, код вылын уджалӧ миян председатель, то есть сійӧ сылӧн ёнджыка инициативаыс, Александр Корзун, да. Мый тайӧ татшӧмыс? Парламентскӧй урокъяс, сійӧ, кыдз ме гӧгӧрвои, да, сійӧ лоасны сэтшӧм урокъяс, сэтшӧм мероприятие. Кодлы? Йӧзлы, то есть ӧні ми, кыдз ме гӧгӧрвои, оз ло кутшӧмкӧ разграничение по возрасту либо по полу, да? Быд морт вермас локны. Быд морт вермас локны, да. И сэні уже лоас веськыд сёрни депутатъяскӧд, уже Госсовет, да, мыйла парламентскӧй, сы вӧсна Госсоветысь лоасны гӧсьтъяс. И сійӧяскӧд лоас сёрни сы кузя, мый найӧ вӧчӧны, кутшӧм сійӧяслӧн планъяс, да, то есть, кыдз вот ме тіян дорӧ локті ӧні сёрнитны, сійӧяс тоже кутасны корны, мыйла сёрнитны налӧн удж кузя. Кыдз сійӧ политикаыс ачыс устроен, да, мый вӧчны, медым сэтчӧ пырӧдчыны, мый вӧчны, медым сэні кайны водзӧ, да. Кыдзи йӧзлы вообще пырӧдчыны и мыйкӧ ассьыс вӧзйыны тшӧтш, да, кутшӧмкӧ проектъяс. Да, дзик сідзи. И тайӧ кор уджтасыс заводитас нин уджавны? Тайӧ тоже уже сэтшӧм, кыдз шуны, сійӧ тоже завершающий этап уже, да. Коркӧ, ну, тӧлысь кык, и ми уже, гашкӧ, кылам сы йылысь, мый заводитасны, сійӧ парламентскӧй урокъяссӧ нуӧдӧны. Тайӧ петанныд кутшӧмкӧ площадкаяс вылӧ, сикт, районъясӧ, каръясӧ, кытӧн тайӧ лоӧ? Ну, дерт, ми заводитам карсянь, наверное, да, то есть ми петам на университет, школаяс вылӧ, колледжъяс, да. А сэтчӧ нин вермасны и верстьӧяс тшӧтш локны? Ну, не сӧмын. Ну, если кӧ сійӧ ограничениеыс абу, да? Абу, да, то да, пырас. Быдӧн вермас сэтчӧ пырӧдчыны, локны и кывзыштны. Да. И эм кӧ кутшӧмкӧ. Да, велӧдысьясыс сійӧ тоже верстьӧяс, сійӧ тоже вермасны сэтчӧ пырны, кывзыштны, висьтавны мыйкӧ ассьыс. Висьтал, пожалуйста, вот миян татӧн юалӧм эм, кодӧн тэ асьтӧ быдмӧм бӧрад аддзан? Татшӧм юалӧм-то миян локтіс видзӧдысьяссянь. Шуа сідзи, мый ме сы йылысь мӧвпалан на. Ну, кыдз шуны, мӧвпыс эм, но сійӧ, да, сэтшӧм ыджыд, да. Мыйла ӧннысӧ, кор ме уже коймӧд курс вылын, и нёльӧдыс на лоас эштӧдана курс, да. Меным ковмас дерт уже бӧрйыны ассьым туйӧс, кытчӧ ме муна, водзӧ историкӧ или кытчӧкӧ мӧдлаӧджык кежӧ. Но пока что ме, да, муна, кӧсъя, чайта мунны водзӧ историкӧ, но уже более сэтшӧм специализированный, то есть востоковедӧ. Меным асыв местас, да, сійӧ кажитчӧ, да. Туявны Восток, и да. Востоковедение тайӧ Восток туялӧм, да? Ну да, ну, велӧдны, кыдзи Востокасын олӧмыс мӧвпалӧ, да, кутшӧм сэні системаясыс. Ӧні уже коймӧд курс вылын ме гижа курсовӧй, да, и сійӧ уже на тему вот Кореи, например, артмӧ сійӧ средние века, ну, да, средние века сійӧ артмӧ, вот, источниксӧ уджалӧ. Дипломын менам тоже лоас сійӧ тематикаыс, тоже с Кореей, с Древней Кореей, да, и на тему правителей. Тайӧ отсалӧ кыдзкӧ тіян уджын, вот тіян велӧдчӧм ӧні, вот конкретно тіян факультет вылын велӧдчӧм отсалӧ тіян уджын ӧні, мый ті ӧні вӧчанныд? Молодёжный парламентыс. Ме бы сідзи шуа, мый та. Мыйла мен уже коймӧд курс вылас ме уже гӧгӧрвоа, кыдзи историкъясыс думайтӧны, да, кутшӧм сійӧ асланым принципъясыс. И меным сійӧ ог тӧд кыдзи, но меным сійӧ прям, мыйкӧ кажитчӧ, сійӧ меным сьӧлӧм вылӧ. И шуа сідзи, мый историческое образование сійӧ для политики медся бур. Мыйла ме пока что ог тӧд кутшӧмкӧ мӧд профессия, да, коді бы сэтшӧм бура развивайтіс критическое мышление. Мӧвпавны, кужны быд ногсяньыс аддзыны ситуация, да? Да. А мый ещӧ? Сійӧ жӧ, например, гӧгӧрвоны кутшӧмкӧ политическӧй строй, да? Да. Ну, вот сійӧ критическое мышление, сійӧ отсалӧ поймитны, мыйла правительствоыс или мыйла вот сэтшӧм шагсӧ вӧчӧны. Мыйла йӧзыс сідзи отреагируйтісны кутшӧмкӧ событие вылас, да? И история вылас тэ опирайтчан на примеры из прошлого, и, ну, вайӧдан сійӧ ӧнія кадӧ, и тэнад, тэ гӧгӧрвоан, мый вермас лоны водзӧ, кутшӧм бара сценарий тэнад эм, да, то есть босьтны кӧ кутшӧмкӧ, мыйкӧ вӧчны, медым кутшӧмкӧ гӧрӧдъяс разьны, да, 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 кутшӧмкӧ историческӧй фактъяс отсалӧны, шуам, талунъя олӧмын, медым тайӧ ставсӧ гӧрӧдъяссӧ разьны. Да, да. Кутшӧмкӧ сэтшӧм, шуам, юалӧмъяс вылӧ вочавидзны, да? Да. А миян то татӧн ещӧ юалӧм: эм-ӧ удждон тіян парламентын уджалӧмысь? Или тайӧ дзик волонтёрскӧй удж? Кыдзи вот ті школаын уджалінныд, шуам, ветеранъяскӧд. Медся донысӧ аддзӧны, кыдзи нималӧны миян йӧз, том войтыр миянлы, мыйла ми уджалам, да. И сійӧ, наверно, медся бур сэтшӧм мынтысьӧм сыысь. Мыйла миян тайӧ, да, полностью волонтёрскӧй, миянлы таысь нинӧм оз вештыны, некутшӧм сьӧм, да, но ми уджалам йӧзкӧд, и кодсюрӧс дзик отсасьӧны сійӧслы, да, кутшӧмкӧ налӧн шогӧн, да, сійӧслысь отсалӧны сійӧ мыйкӧ. Мортыслы кор тэ отсалан, кутшӧмкӧ сэтшӧм моральнӧй, да, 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 сэтшӧм, шуам, босьтан, сэтшӧм, шуам, лӧсьыд лоӧ сьӧлӧм вылад, мый кодлыкӧ вермин отсалны мортыслы, да? И вот, то есть, сійӧ миян главнӧй мыйкӧ сэтшӧм мынтысьӧмыс миянлы. И миянлы сійӧ зэв бура тырмӧ. Буретш татшӧм вочавидзӧм и кӧсйи сетны, мый вообще ті том мортыслы сетӧ тайӧ молодёжнӧй парламентын уджалӧмыс. Но тайӧ, гашкӧ, вочавидзин нин неуна, а гашкӧ, ещӧ на кутшӧмкӧ мӧвпъяс эмӧсь. Вот мый вообще тайӧ сетӧ том йӧзыслы, сы вӧсна мый тіян уна йӧз, да, абу тайӧ ӧти-кык морт, да, тайӧ чолӧ 27 морт вот ӧні тіян созывын. Шуа сідзи тоже, мый унаӧн миян, ну, сійӧ кутшӧмкӧ мыйкӧ менталитетлӧн сэтшӧм черта, мый унаӧн по ситуации лоӧны то вирусологъяс, то политологъяс, то военнӧй экспертъяс, да. Но пока тэ сэсся он пырӧдчы сійӧ уджас, то он гӧгӧрво сійӧ, да, пыдісяньыс он сійӧ гӧгӧрво. То есть мый тэ аддзан интернетысь, ӧтуввезйысь, мый телевизор, телефонсянь, сійӧ оз петкӧдлы настоящей истиннӧй сутьсӧ. Пытшкӧсса, да, уджсӧ, мый вӧчӧны политикъяс, да. Да. А кор тэ пырӧдчан, например, сійӧ жӧ молодёжнӧй парламентас, тэ кӧть и абу уже полноценнӧя сэтчӧ пырӧдчӧмӧн, но тэ уже мыйкӧ понимайтан, да. Боксяньыс быттьӧкӧ видзӧдан. Да, сідзи уже неуна кутчысьӧмыд сэтчӧ и понимайтан, мыйла тадзи вӧчсьӧ, а вот тані кутшӧмкӧ, ну, кто, гижисны новость, а тэ сэні тӧдан, мый сійӧ абу сэтшӧм, и то есть тэ уже верман сійӧ комментируйтны на, гӧгӧрвоны. Да, и тэ верман уже шуны, мый да, тайӧ абу тадзи. Сы вӧсна, сы вӧсна, сы вӧсна. Абу сы вӧсна, мый тэ просто, ну, сійӧ оз кажитчы, или сійӧ тэ, наоборот, кажитчӧ, тэ кыдзкӧ готов сійӧс дорйыны. А тэ понимайтан, мый вот тайӧ вӧчӧма тадзи, тайӧ та вӧсна, этайӧ та вӧсна. Ага. А миян то шуӧны нин колис 2 минут, а вот кутшӧм, гашкӧ, проектъяс водзӧ вылӧ, гашкӧ, вот тэ шуин нин кык проект. Тайӧ проектъяс вылас ӧні уджаланныд, да, тайӧ водзӧ вылӧ? Или ещӧ нӧшта, гашкӧ, мыйкӧ? Только дженьыдика. Но. Миян ещӧ выйым ӧтик проект, медым нуӧдны социологическое исследование, да, среди молодёжи. Сы вӧсна, сы кузя, мыйла найӧ мунӧны миян Коми му вылысь. Мыйла сійӧяслы абу окота, шуам сідзи, коми кывсӧ велӧдны, да, вот сійӧ тематика кузяс. Ну, да, и мыйла оз кольччыны татчӧ йӧзыс, да, мыйла том йӧз ӧні, да, збыль уна мунӧны. И мый найӧс, мыйла оз кутчысьны, да? Да, вот сійӧ ми кӧсъям ставсӧ вӧчны определённое исследование сы кузя. Ага. И петкӧдлыны кутшӧмкӧ результат. Ага, тайӧ кутшӧмкӧ, ті кутшӧмкӧ анкетирование вӧчанныд или мый тайӧ, или пока эз на мӧвп некутшӧм? Ну, или ӧтуввезйын тайӧ лоӧ? Анкетирование обязательно лоӧ, да, сӧмын кӧнкӧ сійӧ, в каком формате, да, ӧтуввезйын или кабала вылын, да, то есть кодӧс ковмас гижны кисянь. То есть, ну, конечно, ӧтуввезас ми обязательно сійӧ гижам, то есть миян группа вылын. Группаын сійӧ лоӧ ссылка сійӧ анкета вылас, медым том войтырыс сійӧ заполняйтіс. Но дзик ӧнісянь ог висьтав, мыйла сійӧ тоже абу менам проект. И пырӧдча кӧ, коркӧ ме тіянлы мӧвпышта унджыктор. Так, и, ну, наверное, а вот ещӧ том парламент сӧвмӧдӧ коми культура, гашкӧ, татшӧм ещӧ юалӧм. Дженьыдика. Кутшӧмкӧ эмӧсь сэтшӧм проектъяс коми культура сӧвмӧдӧм вылӧ? Абу. Абу, да? Абу. Но глобальнӧя кӧ сідзи шуам, да? Да. Вот кыдзи вот ӧні тайӧ проектыс, мед йӧз кольччисны миян Коми муын, да, ну, то есть, мед олісны быд проект сэтшӧм, да, косвеннӧя кыдзкӧ сэтчӧ кутчысьӧ, но дзик веськыда медым кыдзкӧ сійӧ сӧвмӧдны, сійӧ абу. То есть мед йӧз кольччисны, мед тані уджалісны, но сідзкӧ мед сӧвмис миян культура. Да. Лоӧны кӧ йӧз, лоӧ и культура сӧвмӧм, да, и кутасны кӧ татшӧма жӧ том йӧз пырӧдчыны уджас, быдӧн кӧ кутас мыйкӧ вӧчны, да? И уджыс кутас мунны. Да. Но сідзкӧ быдӧн вермас пыралны тіян страничка вылӧ и видзӧдлыны, да, мый вӧчӧ том йӧз нӧшта, гашкӧ, да. И кӧсъясны кӧ тіянӧ шыӧдчыны, да, мыйӧнкӧ кӧ колӧ кӧ отсалны, например, но тіян, наверно, волонтёръяс тшӧтш колӧны, да, кор кутшӧмкӧ удж заводитанныд вӧчны, да? Сійӧ, дерт, колӧ. Сійӧ век миянлы колӧ, мыйла кор йӧзыслӧн выйым кутшӧмкӧ ответнӧй сэтшӧм реакция, сійӧ тоже зэв бур миянлы, понимаетан, мый миян мӧвпъясыс сійӧ колана йӧзыслы. И миян лоӧ дополнительнӧй кутшӧмкӧ сэтшӧм энергия, медым водзӧ сійӧ проектсӧ нуӧдны, уджавны сы кузя и йӧзыслы вайны бур. Зэв ыджыд аттьӧ, мый локтінныд миян студияӧ. А ме казьтышта, миян студияын воліс Василий Габов, ми сёрнитім том йӧз парламентлӧн удж йылысь. Аски веськыд эфирӧ петас Елена Хозяинова, сы дорӧ воас гижысь Олег Иванович Уляшов. Миян эфир помасис, ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ.